Ebirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe, kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote Mogesokane omotienyi o gatano na kabere, omwaka bw'echilifu bibere emerongo ebere na etano, bwairire buya mwanchwa omore o Getembe TV. Eke nekionga chinsa isano na ibere ase enchera ere ey'obweng'encho engorokwa Catherine Nyaboga Veni Nyaboke korwa ase omonwa bw'oimanyererio ikaranso eke obe naintwe goika omoerio tokomanyie egati aria agendete gwateka korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Na togochaka omoyega bw'amatanga y'okomoenia omoblogger naboigo omworokia Nyagosira Albert Ojwang nigo ogendererete ime y'ekaunti eria ya Homa Bay. Ojwang nigo asiretie obogima bwaye ang'e omotienyi oyomo ogochia koera ase egetaseni ki'abanyanyimbo gia Central omochie o Nairobi ase Kagere ose aase abete kagoitwa. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Want justice to be served. What has been delayed for way too long. Want this case to be and all those who are involved from giving an instruction to executing it should be prosecuted and when they are taken to court and in prison kendo e, e, e jela. We request that they brought to, to Manyani. Wale viongozi ambao wana support yale ambayo vijana tunafanya na wanahabari, tunaomba muwafikishie ujumbe huu. Tunachotaka ni justice to every fallen Kenyan. Gima Ukatili si suluhisho. o Uliwa sisi wote ndio tupate solution. ok bi Leo ni Albert, kesho ni kawuono en mimi. Albert Tuna tatizo ambalo linafaa kushughulikiwa. To kata- Kwa wale wote tulio hapa, nawaomba tuomboleze Albert kwa utaratibu sana. Emo- Eh, Viongozi wote ambao wanatusupport, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wote ambao wanatusupport, tunawashukuru sana sana. Mine is to call out IPOA and DCI obstructing justice for Albert and mine is to say arrest the complainant is obstructing justice. You can't kill us all. We will continue calling out the government. You can't kill us and lead us. Have a nation to build and we have a tomorrow to see. We remain peaceful. If we are fighting for justice, fight for justice on a peaceful way. To the relevant authorities, I know that we are going to lay Albert to rest today. At the process of looking for justice, let it not end today. Let us do all the legal processes required to ensure that the family got justice. I want to send this strong message to the working government. They told us that there are no walls in Homa Bay. And our brother had to travel all the way to Nairobi to hit his head on a wall, a police cell. So we are planning a date with the police, and we are going to hit our heads on the wall until that justice shall be found. All is not lost. Chote hajapoteza. Our God will ensure Mungu wetu atahakikisha that whatever was put in the line of Albert kile ambacho kiliweka katika njia ya Albert will still come, bado itatimia, because nobody can block kwa what the sababu Lord has hakuna purposed for yule ambaye someone. anaweza kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia. And so as we take heart, Hivyo basi tunapoomboleza, we have our hope rooted in the Lord. tuko na tumaini wetu kwa And Mungu. as a church, we tell the Na government kama kanisa tunaambia serikali, that do your work fanya kazi yenu to protect the citizens, kulinda wananchi, because we Mokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo agenderere kwegerera emerobere ya serikali eyo erengete korigeria ase koroseria abasae amabaga y'emeremo gokwana korwa omwatate Kindiki nigo akoneire emerobere ao gati yabo obwagachi bwa echinyomba chia amagori anse okoiranerera gose ogochakiwa kwa omorobiro kazi mtaani gochakera ewiki egota egocha gati y'emeroberio ende emenge. Tuko na hiyo program ya ICT Hub ya kazi mtandaoni, lakini pia mmesikia kutoka Jumatatu ile program ilikuwa imekwama kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani. Rais ameamrisha kutoka Jumatatu hii vijana wetu katika taifa letu la Kenya, kaunti zote 47 ikiwemo Taita Taveta, tumerudisha ile kazi mtaani, ndio vijana wapate ajira. Vijana oye! Tuendelee tusiendelee? Hiyo ndio njia moja ya kupatia vijana ajira, waende wakae pale kila siku wanapata pesa, na mwisho wa wiki wanalipwa pesa ya kila wiki, wanaenda kutengeneza mambo ya familia zao. Vile vile wale vijana wanapata kazi nje ya nchi, tuko na program ya kazi majuu, na rais ameamrisha wale vijana ambao tumesaidia wapate contract ama kazi kule nchi za ughaibuni, Youth Fund iwasaidie na mkopo. Kama kijana hana pesa ya kulipa passport ama kulipa tiketi ya ndege, asaidiwe na pesa ya Youth Fund, ndio hiyo nafasi isipotee. Vijana wafanye kazi, ile inapatikana hapa, ile inapatikana ng'ambo, ile inapatikana mtandaoni, ile inapatikana mtaani. Na vile vile tuko na program ya affordable housing ambaye kwa sasa imeajiri vijana zaidi ya 250,000. Hiyo kazi ya affordable housing iko kazi ya fundi wa stima, fundi wa mbao, fundi wa stima, fundi wa mawe, watu ya mkono wa kusaidia wa mafundi, iko na engineer, iko na architect, iko na plumber. Kazi ni tele pale katika mjengo. Omorugi bw'omorai bw'ense omosike omosubati Rachel Ruto nigo arure ase egeto gochia ase chisukuru chionsi ime ense ya Kenya anene mono echio oboroso okoenekia buna ngosimeka bare chindagera aa ime ye chisukuru echio ekerenge ekenene nokoenekia buna aborokigwa ngonyora bare chindagera gose tibari kobanchara nabo igo korenda obonyamasi bwa aborokigwa abwo. Our mission at Feed One End Hunger is centered around empowering schools to cultivate and produce their own food sustainably, creating an independent relationship between education and nutrition. In doing so, We aim to turn every public primary school compound into a thriving sanctuary where students can learn about sustainable practices while enjoying fresh, healthy meals. Na mimi ningependa kushukuru Mungu kwa ajili ya mambo ya ugatuzi, maana ugatuzi umeweza kutusaidia, imelete maendeleo kufika wapi? Mashinani. Sisi sote tukishikana na kufanya kazi pamoja, tunaweza kwenda mbali sana. Kwa hivyo nimekuwa nikifanya mambo ya women economic empowerment, na ndio hiyo tumekuja kuzidisha ile iko, lakini pia nimekuwa nikifikiria sana mambo ya watoto, na ndio tumeona hapa katika hii shule yenu tuliweza kuleta ile program ya kitchen gardens, na pia tumeleta programs pia ya kusaidia watoto katika feeding na katika mambo ya watoto kuweza kupata maziwa na mambo ya kitchen gardens tulisema kwamba tutaleta katika public schools ili watoto wanapoona na kufanya hapa shuleni pia waweze kupeleka nyumbani. Na mimi huwa nasema kwamba mama ni tayari ameenda mbele. Mama anajua mambo ya economic empowerment. Mama anajua mambo Serikali chie chikaunti nigo chiasemiwe gose nigo chiaboriwe kwenekia buna nkorikia bare abakora emeremo babo ase ekegancha keria gia pension na kwenekia buna nkoba bare bakobagachera chibesa chiabo buna enchera eyemo ya okwenekia buna abakora emeremo abo nkomenya bare obogima obuya neba na ekero babeire bakoritaya. And it has been agreed now that the outstanding amounts, close to, I think, 20, 30 billion, 30 billion, 30 billion, will soon be remitted. And we are grateful to the Minister for Treasury and the President also. He has been very keen about this. And through lobbying and request to government, there is waiver of tax on pension and so on and so forth. These are great strides as far as we are concerned. Other counties is that we are your partners, we are your managers, we are your fiduciaries. Let us work together, because at the end of the day, we are managing benefits for the sake of your own employees. So I believe it is in your best interest to make sure that as your employees retire, they retire in dignity. So the only way we can make sure that your employees retire in dignity is by making sure we get these resources on time, so that we have time to make prudent investment decisions, and as a result of that we increase and we are even able to beat inflation. Mwancho omoria naraye okore ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obong'e ntochikwera na agaiga chikoraga chinsa ikomi tokoretere aye omwana ayande ase enchera ere y'obong'e twara oborigi borobi ase ebiro bia Getembe TV ekobwatia tumerane chiwika chinsa chikomi. Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyuko bwatuka gochiase abaonia aiga ntobwate showroom asurache bwirigirerie amabati ande otagete eshowroom yetu nigo ere enkare eyuere ngiya nabo igo ekogokia eriso riao chingaki ogoswasa yegakurigereria amabati ayaiga ntobwate etimu ya Tembo abo bagokora emirimo ase showroom yaiga babwate chingoro chingiya chigokwarigania nabo igo chogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampani ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati echingencho ao ao ayo are yechikala ao ao nabo igo ayo boiga abwate chiprofile net gauges ao ao bunabono mbabwate nomo corrugated nabo igo box corrugated ase igo babwate doomerang ayo are ayechigauge emirongo etato ase amabati aria ayechigauge emirongo ebere na isano na isato mbabwate tile profiles aria ao oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayo agocha na Roman Jinko nabo igo web design babwate igani kabwate chikala buna bonelia charcoal grey brick red tile red maroon Sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'Obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Salva Kiir nenyagitari y'ekerero ase omochie obosongo ensemo ya Mwembe mbarabare negekomo SDA ase epara ekorwa Bosongo gochia Kilgoris. Nigo ekorwa obogwenia ase enchera y'ekerero ase ogotumia chimachine chi'ekerero. Abwo ase bwate abanyagitari babwate obomanyi bwa igoro mono. Mbabwate inpatient.